Banggitin yung salitang langgam nang hindi dumidikit yung mga labi. Langgaw. Ikaw, Liza, ulit. Langgaw. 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 Hindi ka dito. Ayun ka na eh. Ay, yan. Lagi. O, dali, Liza, ikaw muna. Langgang. Sabi. Langgang talaga. Ikaw. Langgam. Langgam. Dumikit pa rin yung bibig. Ay. Langgam. Ay, longgong. Ay, ikaw, dali. Dito ka. Ikaw hindi na eh. Mm. Langgang. Wala. Langgang talaga. Langgam. Oh, one more. Langgam. Try mo. Langgam. Langgam. Langgang. Ikaw, Liza. Langgang. Langgang talaga. Langgang? Hindi kaya. Langgam. Ano? Ay. Langgam. Oh, wala. Langgam. Suko. Langgam. Ay, hindi. Wala. Ikaw, suko na? Ah. Langgam. How about you? Langgam. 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 Longgong. Langgam. Wala.